Hola amiguitos, bienvenidos a mi canal. Hoy les traigo algo para compartir con ustedes, para que se las compren. Igual si les gustan, son súper ricas, se lo aseguro. Aquí abrimos esto, por adentro abrimos la linterna para que vean. No. Ahí se ve. No sé, se ve medio borroso. Cierto, miren. Ya, pero eso no importa. Ya miren, tenemos una mezcla para agüita.